Күнтен күн медицина сайдан ер. Вераханны кылжар жоңоң оғыллар көмі олық сиерінен әмие күн түйін ұлария тұрар. Қолыбыра әмке бәреммет ғырыла жону чугас жона ғырылылар отчетугар бір жекерген қалғатын күрдік болан қалар. Маннық балығыны ғырыға қонна кенені көрер істер ғырылыр жон олығыр білден тұрар ғырақаттары өз кетер. Оны оқа бұл сақа сірегер, ағаяқ кеманыра әттігер палиативный өңіне оңыруден бар бол бұта. Бүгін бұл палиативный өңі туғынан кепсет еқпет күндік өрөтчілер экранға бар нөмерге сұруын. Итенне студия бұтыр әрен келін түрдің ікке 30 ағыз тұғын сетті. Тұстақ өңіні сайынары туғынан саналар бұтын күйтебет. Оттон мен студияға бастықы ғылжыппының ғырабын ол күрдің бияқа жокуызғай олықтығы Екатерина Ивановна Аканешникова ғылжытты келі санатын үлләсті кәпсетеге күттігі. Екатерина Ивановна, өте әнен? Өте әнен? Бұл палиативный медицинаны әйге қантан білбек кетей, бұл өңе барын. Мен бәйім медицина әйге түгер үлелер бінен, онына бұл туыққа бергі үлелер бұраштырым сөбілі өттірі. Маннық палиативный терапияден бұдық балыға бар, ол онына бұл мен кергенің өтін ғытар балады, ұлғанлық, ұлық қамса бат, трахестома, зонданын ағыр. Олығын сөбілі өттірі, онтон... Кені өрхіпті дәғылған ол ғаджан, ол бүтіғік зылларығар олым врач әме, кені давай манны келдер әммет қайыққа күрдік бөйін сыннян ден, онны бұ иделерінен профессионал жынлар әмтектірі, тамтықтыры ден қай әппіті. Олым бұ қанғыласқа палиативный терапия Николай Валентинович главный врачта олын келдерімін сұтығырамын сұтыр бұтым. Отты бұл ғымбер ғырғақ кейлі болан барыңыз ұлтүстікті оны көрістік қатте қолбырайты туынан қылғастық кәпсе қыптан. Тұн бұл кейі олығы арағынай бұрдық қығылға бұрдық ғырған түген әміске соғытшы келер. Конечно, бұл чугас кейін ұлғаны ғаджан өлер-өлуге бұл ұқтың ұттағаны әйеқа саамы көз көмі болар, бәйін чугас жонларын болар, чугас доғыттырын. Оның бұл особенно бұл хамай өйілдер әйін оғыларын еқа өп. Оның арағынай ан бастан балғаттан тақсарығар әлбәқ ғырғаттыр көсіп бет, білеген трахестома қолыбыра күн айылар яқта стерейінінай, оны ұғырдықынады, аны оланы тұғыма татан бәйті, олен ол трахестоманан түнір, оны біле отсуғынан оботтырын ол растықынады. Оны аны зонданан ағыр, ол зонда ме ұйғы білді қайындан олар еңнады. Оны бартынен хатава күн, олен бұл палиативный бөкімі бары олыс надалық тиханы бұлғалар. Отшығына үрдіктік саналадығытта өпсенен бұл маңдық өңі барын? Аха. Бейі болан бұл ағыптың кергенмен бүтігік сылғар келдерімет әдір бұтпыт. Құлыбыра бұл туақтан әміскі маңдық ұрғаңтан кейі организма қайыр. Хаттар ердегі қойып, сылаяғын, түйін ұтый баққын, түйінері күн істері ұрғылығын болады. Оны өлігін бұл тоғын тұқты қойып атынлық. Өлігін бұдық көмі бары надылақ тенеді. Оттан қолабыра бұл әтелерді көмі пациенттер кәрі болбаққа, бұл ғырғақ кәрі болбаққа, кені чугас жануғар оңғылыра ме надалақ қолабыра. Психологически болуын, әхеме бәлен болу құтын нада болады барытығар, кейгетін ұғыскутан да болуын. Еті чағығар қайдаға да яйықа? Еті тұға күнжік кейхан ғырған болар, емеске
балаганья киранхалаган, она психологическая дан, физическая да өттінен, социальная да өттінен біле қайыгын, кевірейгін деқа, она бұ... Это бейджек әргенге, бұ мен оғылырым бар боланнар, оғылырым көмілігіннер, она оған врач болан, кене сүбетінен, она оғылырым көстерінен көмілігім біт. Бұл сыдарыгар көрбіп біткен етеуін. Наха бұрдық олық, наха олық ғырақанның, олық маңық үрдек, ұнырық ғырақанның көсіп етеген. Бұл маңына хамай көмі болалар бұл ән чүгіс жонларым бұл маңыққа. Онна, конечно, бұл балғаға келдерін қатыр бұл бұдығар, наха үшігайды көрін, істен, ғырылдан, суян, таран, ахатан сиетен. Ана ахаталары сиетелері боланы тахмелек лошканын хават ырақтар бары. Оны тысты барытын ахан сылытан, блендерден, шпирихинен, тезонданын ағылдар. Оны қысты дачас болы-болы барытын уларталылар, позалары. Оны суялдар тарылдар. Массаждылар боланы массаждылар. Барытын оңыралдар. Очыны қас беддеки еқа индивидуальный подход барбалади. Эти не варто граханы рахтар хаталар. Писто варо драгестома, варо тох зонда на наир рахтар. Ты Екатерина Ивановна, чо на гибук галгатар на сотох туксана матах пола хати бегатин. Кеме барете. Отон социальный оттинен тох ягел баре. Социальный оттинен боллагана, конечно, тан ти бо инвалид таргем бир тох. Хем бір инвалидностқа тағаралдар, оланы тағаралар өттін әмінен томынан үте туық памперс, пеленка, коляска, даже орон, туық суер ванночка күрдіғы, тұтағы жаңын бәйін бұдықс, көтіғыр ғыр ұдовны оланлықты. Енік надалақ туықтарынан барытынан социальный дар қатшы біттірі. Оны қолыры түхер кәтеспек кетейінген ол қолырын бір бәғат тағыстақы текендерге, онына түхер көттігі түй. Бейі болығына инвалидностқа тақсадың кітті сұразы, аформе ғынаттарын кітті сұразы ағаяқша ұйынан келбіде, әйте туақтары. Оттың қолыры бұл орон еген де автоматическі мұнағы функциональны ең орон ұрайын бәрдің бәбіт өлбіпіт. Отсос болығына бір отсос өрсілдерге тұлый бәт, оны бәні метылығағын. Оның ағатын ұттан кендер берелдер, оның ұттан социалнедер берелдер. Атақ бәні баланы ол памперсен дейбе, олығын бәні атылығағын, бөлің қатын ең бәрдін. Оның сұтыр ұрыққа самай туға баланы біле, ұқа жуайды, ұқудығыр бұла туға үшеді сұйы қатар иқынады, үшеді сұйы бәтіқаны тұрабадықыны тақсытар кейбіре пролежіне болан бағарын керен бірі. Олен пролежіне бай әйті матрағайын бірдің социалнеді бірбіттірі. Оныңтың сұйылылар әйті Германия Хартман тұқтыры наға қасыстығалық наға үшеді тұқтыры. Отын ол сұйы үргітігер көрігітерістергетерін тұқ меределлер бәғат көрін қайығытты. Амбастанаты тақсы бұдығыр бәбітін қайығыппыт. Антон, анратақ палеотивный терапияға сұтығы жүрдігер, олынна тұсты барытын. Тұн, бәніме көрігін, бәніме әрдеттен білеген, онына кендеріме бұрды күсібелейдер. Екатерина Ивановна, бұл сұқаларға қадары, ем чугас кейін бәні ғырылықтақын, бәні көріқтақын, істеқтақын ден өйді біл барды, қолыра әтінне ән тоқ саналақыны. Мен санам әтінде боланы ұттан олық сайдын егер, қаяндағыны кеге тоғы барды, майгады келеді арағыны тоғы барды оларен егер, олығы күтті тәнге. Олығын боланы құлыбыра, ол құлыбыра балғаға депалетина терапияға келдерден әрі бұрдық бірақтың ден бол батақ. Оны пастайаны сұппаттыр, кейлен құлыбыра бұл қалқаға ұлар бұл кеге психологически, физически барады мөттен ұлжан керен бара. Сытарды кейіға, оны көрірді кейіға чүгіс жынлар өлді стресс болы.
Оно имбир олиген каяндан каратук симбесине нахнада, каратук кюсохлан нахнада. Тоди тахна кене бирки хуппа там бдук хтар эмтен ливетер было, но кина хасил хтара билеве пала. Он ну хты араханедан хталдар жаннар. Оно мин эти ге тохтя сви дитака тоха аттон. Он ну кое-где был, когда время хвебер, он ну сухоте, он ну килдернера бе. То конечно бе анчугаский ингорюх тахм влади, антон палеотивный кое-ма гаяндаганы надо кирека, бу энсиненаргар, хайгар. Он то конечно бу маннык эти ипут вопрос карвалана тохтен, бле кире. Холовра бейте, этнан ханнан манны кыраханы, манны кыхылханы билбит эрэ жоннур этини өйдүлдер. А так булгана оттон эме оттон атын жоннур мейдү өйдүктүрөн хөпкөнөн баран этиддикин ханалар бар булуктурун сеп. Оннук өйдөм өйдүктүрүн сеп. А өйдөм өйдүктүрүн сеп. Бен холовра чугас кийген каянды көрүктөхөн аны бу кайдагара манны балыга келдерден эрэ бураган дие курдук өйдүгү бар болон сеп. Онтон аныгы үйебит сайдан иер бейенем яхрысты канада дене тагатта хиге. Оннук. Олак салганан барат. Олак салганан барат. Эп, ага, Екатерина Ивановна келен ылжыттабыктар уктанабын. Кепсетиге кыттыспыккынан. Билеген кылгас токтобол ол кенне кепсетиге се эби саңал ылжыттар кыттыхтара. Макитаға бонус білях 220 вольт. Джакускай. Строительный рынок ГЮСЭТЭС. Купили квартиру и не нашли диван? Ждем вас в салоне «Диваны Матрица» по адресу 50 лет Советской Армии, дом 5. Действует бесплатная доставка и сборка. Надо торопиться, если хотите заселиться. Двух- и трехкомнатные квартиры в 16-м квартале по улице Петра Алексеева от ООО «СПЗ ДСК-1» 33-13-28. Торговый дом «Золотая Русь» поздравляет милых дам с 8 марта и радует покупателей щедрыми скидками до 45% на нежное очарование ювелирных украшений. Во всех салонах «Золотая Русь». Күнді керағардар бұтын, сандал сағы ұруйдуыр ұраты күнгітінен, ес сұрақ бідеттен естегіні кәғарды лейбет. Көмілік, сақа, маңы иетін керәгіте, әйге сандалығыт, алғыстақ үміғіта болдын. Магазин «Люмен Плюс» предлагает широкий ассортимент изысканных и практичных люстр для любого интерьера. Мы внимательно следим за постоянно меняющимися модными тенденциями и смело можем объявить, что только у нас самые доступные цены по всей республике Саха-Якутия. «Люмен Плюс» – индивидуальность, воплощенная в лучших традициях. Срочно нужны деньги? Есть отличное решение! Онлайн-выдача от 1000 до 15 тысяч рублей. Льготный период до 7 дней. Компания «Денежный поток». Наш сайт – denpotok.ru. Күнді көрәтшілер оттон білеген палеотивный сала үлетін кытта білсеқ бит. Кепсет ебетігер саңа ғылжыттар кыттығалар ол күрдік. Николай Валентинович Индеев – Джакузской город медицины кинен паллиативное отделение Тенсебелисея. Бетуеке хэнэ, Николай Валентинович. Унна Зинаида Николаевна Попова. Джакузской город медицины кинен оғылырго паллиативное күмэ отделение Тенсебелисея. Зинаида Николаевна, бетуеке хэнэ. Бу паллиативное отделение Джакузской га икетэнча унисылла харылуыда. Кангалас микрорайону гарбарды. Онтанла бу ағысыл номну ағысыда туқ улар ебари. Бу кем устада. Онтан бастан туран ити терехен 13 жылдыкка сагылып бүтүгөр оголорго ден хетте койка ванна улхан жонго ден он койка ити кангалас балы хатыгар терилли бите бары бирге дей кылы ул ден рахтар бут онно онтан бу кеменен көрүп дак бүтүнөн оголор ден туһунан Лохан жонго тухунан көмө каянды бар болуктар тиянди
кайскалар вешкен хади блин тухнан деление бар оглорга онна улханжонго ме тухнана деление ме терилен тура оглорго оглор он койка онтан бу улханжонго буларан бүгүнгө отучча койка арында терилен бу якускайга якускай коропка онна тапа агасылыгер ите хади биттен оттан кадрдары бүрөтөмөт билген анал бүрөктөр жондор хаяндан бу бий аделине бүтүрүлө лиги жаллар барытын бу кайыска ден туунан бэте уртларда бэте оно эмеже биле мен аки келбет ракаттарда эмеже бикало биле аңарда сол күшөрөтүнөн бу бакка эмне бу ханаттынын кел бактык баттытын хеп ыракан ыракаттары көрсөңгөн өлүн этергеле эми ханаларынан күчтө жондор ден олокка бейлерин бирин лактык тан ебикалы бүгүн кылып жолу жаллар онтон жон ордук кантан истен билен келечи дей мына ол алгаска истен эгин ден болбата хаянданы бии бу коллегалар бут яка атын балыгалардан билелер манда кулуспа бар ден очана туста кайсына жана үле барар караголорго туунан улаган жоңго туунан то караголор туунан ден бу жинеден каланда келлиге бета туунан кепсе дейм сейли анта биет бүтөр болдан эми бу поликлиникалардан болдун стационар балыгалардан болдун келелер хаянда антон манда керек көндө дагыны бияка таксалар онно чоби анан кемигер тикилдиреп ба Эпче күндүк өрөчлөр оттон бихи жон өйдүүлүгөр анан таблица көрдүрөк бүтүн багарабыт онно ханнык ырылах жон бу көмөгө наадыялара көстүөгө бастыкы онно бүтэхик кердистерге бу ырыларга төхөки ылларбыт онно анал көмөгө наадыяра көстүөгө таблицаны баалыста экранга көрдүрөргүдөр көрдө Табу манна көстөрүнөн республикага элбек кий ордук бу искен онна сүрөк тымыр ырыларыттан сурума сууланара элбек эбит эбетер кии көрдүр туруктанар эбит ону таханан нербе ырылара онна сахар диабета эме кутталлактар ден кепсир эпче оттон баягыт отделенияга тугунан аны Зинаида Николаевна, кандык ырылах оглор эмтенелери жайды тугунан. Бии отделение вот оглорго ден арылдан үлелебите жетсил болла. Он койкалах арылыбыта. Билеген толору то оглор сыталлар, ол бүгүр 5 ого ИВЛ аппаратынан тынар олады, бәлере сатан самостоятельно тынап болан. Тынар органдары сайдывап болан аппарат көмөкмен тыналар. Өксүн бияга национальный медицинский центрдан кирелер кийинтен онкология отделение тыттан, неврология отделение тыттан уанна улустардан эме кирелер. Уанагы састыр гардылы оголор кирен сыталар. Онтон Ахсан, Ахсанара, Султан Сылайы отделенияга кирен эмтенер пациенттер Ахсанара элбенер. Олата нуждающихся паллиативной көмөгү наадыяр пациенттер сылаксын элбенер, эбилденер. Сеп билигин Зинаида Николаевна үлөлер ого отделениетин үлөтүн тугунан бийик корреспондентмит Жулус Иванов оңорбут репортажын. Коллективное деление китайца он сетан лакс касаглан дом ребенка игорлетин саглавда он койкала. Бияха тяжелая неврология, патология, лахолар, сталлар,
онкология, холор, суталлар, множественные врожденные пороки, денырла, холор, кирен, суталлар. У нас сестра вердлы возрастера. Белинги другнан, бияха, делиняга, без и был аппарат на тынарова сатар, ола ветерки нербелере, самостоятельно сатан тынматтар, тынар органнара, тыналара, ситири сайдыватах полан, аппарат кометнен тыналар. Астара, ютере, эмтере, эмие, желудочный зонд, эветер гастростома, кометнен барар, олата курттаққа трубка болар. Трубка кометнен. Отделениеға үксін национальный медицинский центрдан кирелдер реанимация отделение тыттан онкология отделение тыттан неврология отделение тыттан паллиативный статус тахтен олар кирелдер олабетер реабилитационный потенциалы суох сатан сахалыт тақана сатан өрттібет сатан өмтенілібет состоянилах олар кирен салылар. Специализированный көрюге, харайыга, надыр пациенттер керен сталдыр. Отделениеға, сменаға бир браз педиатр өлелер, бир медсестра өлелер, онна младший медицинский персонал өлелер. Сыл сағылан ұйтығар бейіттен 10 местебдер оны құлақ әтебет, леген ұтусы бұл январь-февралийға тұрыптарыттан дробияларын состоянияларыттан состояниялары ұрахан болын ұрылары берген үйсоғылып барбыда. Білген әтті ұлақ бұд. Вега бияға 2-тігінші 10 асылақтың керен сұтар диагноз спинальная мышная атрофия. Ола бәтер бәті сатан тұммат, мүш сата сайды бата. Ол күнан баран кене бүтіні өйді үйтар, сазнание. Өйдір, персоналы білер, мультик көрер, ұқыптағыз береметер болдырысты дүркемігі мультик көрер, кенеге көрер, жанырды, мамата, папата, бұратта, келен баратшылар, небіше айдылылар. Жанырды көрлеғаны үйерер, телефонынан, видеозвонуғынан көрдіғыны ме үйерер, персоналы білер, дәлші сұрық персоналға қапырыстанын сөйбеген. Аял бияға бүгін келбеді, маяттан, дереметтен келбеді, ата көрі тұғыды. Семьядығар елі ғағылақ, жандары көлелдер, жандары ме медиктар, жетігер ме бұрата инвалид, дециплақ, аял ме дециплақ. Керерігер бастан ивыл аппараты ғуғады. Бәйті самостоятельно тынареді, кәндеке бұл ұрытынан бәйтін тұруға мүлтен егер болан аппаратқа тынар бүкіп, аппарат қолбан бұда, аял білен бессознание ғадыр. Керерігер өйдіреді, керерігер бәйті ағыреді, біленге тұрғынан бұллағына постепенді мүлтен егер, өлігін бұллағын ұжы білген істібет, онына әне бұл зондынан ағыр. Дом ребенка там перевод там у того вытер петра говорят браттер там был вытер. Дальше бияха отделение уже был сагланы от танцутаркиз. Карар дағаны келбеді, керерігер болағына бейсірі келелі әкіз келбеді. Әтті ғастағы білігін, ұлышқандан бәйті ағыр, колясқа олырор, түлкі болағына, диагноз болағына тұжолай неврология, тұжолай дециппы. Бір соғыдық қыстақ бұл ұлышқандан, ұлышқа көметінен бәйті ағыр. Атын оғылар бұл болағына эпидем күрдік гастростома, онына желудочный зондынан ағырлар. Синайда Николаевна жабу отделение оттуғынан қайда бәлі ақытаны ханалағы ұядытар сюжеті көрді бүт. Отты бұл ендеке сұрықтар ғыттуғынан қыратық кәпсеңері үліға тігер. Ендеке сұрықтар бүттен білеген саңа қайысқаннан үлілен сағылаты бұт бұл сұл сағылыныттын. Ола бәтер бұллағына регионалны программаға кербет вейзной бригада ден тәріллен үлетін сағылағыда. Онына біраз медсестра, онынаты жыңе социальный работник кен бар болықта. Беге январь-февраль бұл иккер ой болды үлен сағылағы бұд. Конечно, бастан үрхарттары көрсөбет, потому что бұлдағыны нәхеленне туқты қоғаби, туқты қылыммат қолы бұра
участок баллар индик ырынын жарогулар. Баллар олкынан баран тийдакна беге паллиативный отделенияга кирбеп битилер холбара кастыналар. Беге боллагына наоборот кинерге көмөңөрүн тууккан адыяларын, туугара проблемаларын баһаран отделенияга кирен жонноро сынданаларын курдук агая беремега сытыгаран көрөн караян дейм тохтубут. Предложениялар тиебит, саңа үлэ сагаланна, онтон көстөн ияга хайдах болар бит. Оттон же үлэгар, ото барта уустук болла ди, сен бир оно ордук оттон тох уустуктар баалар, эмбен сынагар. Ордук боллагына үлэттер бит, брас болдун, медсестра болдун, лача медперсонал болдун. Үксүн кадр улар яр тулуян үлэлер кие ахсаннах агаях. Надыяр бит онна өсө эби үлэттерге надыяр бит устук. Үлэт специалист көстөн испет. Үлэлем багала. Отон эйге деление ат очону упсан канда барый. Канда үлэлиги. Беги отделение бут болгана урут дом ребёнка эгер үлэлир эди бит. Билеген ол здание олор бут. Билеген болгана бусылга те палиативный центр генералдык так взрослый детский Николай Валентинович билин дальше кассира центр арылыннагына бары отто детская вна взрослая нөкө йохтак бит ол көстөк битне служба бут эме сайдан тупсаны йохтак ол выездной бригада бит паллиативное отделение бит билеген дом ребенка бар бит оно ол здание ол робот онна үрүлүй жабыт ага Хеп, мақтал. Ана Николай Валентинович, эме көгөстүк кепсе түгүнөрө кангаласка бар бит теге. Наа, рах бар. Олобра тинне эй устуктары көрсөбөк кетти. Ата билген турар, кораттан тейче 4-чү километр. Ол эме бята 10 жылдан эме девикалы рагаттар бут ол кадрдар эме тийдиктер. Иринен он того жениден кана билети эпитнен кыджик идени кулага бета кадер ханатнан хатарги девикол келер келатче келер онну кулет өлүм боллан эти бастан хаглы бутер ме албакки уймакатын бар буттара буллады то ого намбаран билген хим бир сүрүн токпут коллектив путев барта тенгел лиги жаут шуй билген ол курат аттыгар бар буттен билген тур эме үти жондоргор ракаттарда бастадан турун ыракка атын ыракайын курдук болор ба бята бята дааны нехиле уйна хаджар ки хадир кол аяна ра онна бу жондогор болдан эме көрсөргөр эме ырак болан бере бардына тибеккен бу бир анан биеме аяка бир якан адам я вот ути ити бар те бир аркаттар деп кыл отан эннекетин канна даганы көрөр эм планнары хокта а ондук план бар билим буларын ол улук сөйөнөр улук сүйдө деди кап усенен бу коракка келер күн келектеп бит анан жени беттилер Он тут потер, блин, там. Канна бар болот. Ремонт сагылыныкта. Грес районунда. Советский 50 лет советской армии. Усага бар болого. Кас местелех болар ел саңа. Олана тийдек битнен бу улахан жондорго ари кеңек тек бит. 4-чү койка болукта. Отан улукта болуннагына 5-чү койка болу дияны бут. Эсе кеңеден. То ты тарген оттон кечик хылтан хыл ондук жер жоннор эбени хер ген бу баккатын урут та бары та боллады ону били би карак потер көстүбөккө арттыктарды кандары жеби калды
Он блин белитен, он джондор блин булан мут, он джондор белерде, бихитус путан, истен билен, этергала кемела хаджалла. Вот эти бастыки тюхимах петегар Екатерина Ивановна петеги холобра, кабе атерер волбакка, кене чугас джондугар холобра, кене нигар илыр көрер истер джонгами кеме онголлоқтақ, тен ити чахыгар қайдақ хуле барар иш. Ата, онну ка, ха, бу кихи болланын хаян дағаны табудларынан бара түттен өй бүліліқтақ. Билден тұр бу аймақтара, Бусабу түспетігер емешке ба, асабы үрі түспетігер болды, бәлеме хоқтар болды. Кім бәлем хүйде, нұққа? Бұл кейі маңдығы жақтақ пен, маңдығы болықтақ пен. Кім де бәлеме ке, хабы түйен, соғы түйен, бұл кейі болды, бәлеме хоқ ба. Маңдығы ғырға көрі қана да, істей қана да, ана оны бартын сатай қана да, әрбақ медицинская манипуляциялар бұл хатыр кейі болуынна да. Тойтарген, кейін бұл әдерге көрді, Бо охолур даган улханда кие холур бо хакахерини дигер агас кие холур бо искустане мевинчиласе лёгки хаталлар. Оно эмие бо анал юрага хок кие битбек болдади. Улхун оно бияка киреннерде юренеллер. Юрете бит тагане оно о бияка киндер каракаралан ме о билеллер. Хадах көрүү канадан исте канадан э оно бо маннук бурбордар бо нечинска бурдон ядиев калме. Ол тағынан өлі жәдерге тақсыр күнді ақ болықтарына қолы бұр. Бұ абырудуанины доғар түйірсен ұларсабы тәме әлбәқ кәмге, өр кәмге дейік қалы. Оның көме бар. Олата кендер бәйден қатшыңдан ол оның абырудуаны көрді, негенден түнгтан түшпәттер болады. Бұл ұларсабы ба. Николай Валентиновичте ватсаптыр еті керді, ол күрдің үлі местеті барын қайдақ. Ханна баран билсе бит дебиттер. Халур лилир ханалах ки ханалах бар ки буллана отдел кадр би дохпут кин администрация тевкалы ми центр города Якутска. Он на отдел кадр. Почана ол илир сагалар ми центр. Ата бастан турам би бевтер гана чыбут. Экшен. Лилир кирен багала жандар. Если хитен көрдүнлер бүйрәтінләр дейінді? Аха, білі тойтарған бүкей кәлем баран жону банды көріға көрін, бүйіні күтті көпсетен, бүйі кені ханатын әме іштәмейді, бүкей бүкей бүйі қа кәлен күтті хатан үліледі дейін, ханатынан түйен қалы хуғы дейін, әтергелі ұнық. Хаян, бәбітін күттірімі бісі әтчевіт хаяндаған, бастатан тұр. Үлі құлағатын көрдірер болла қытты. Аха. Оттын білген коллектив күт қайдағы құлабыра ағам састағы жомба хайарду, бейтер әдердер дағаны бағаларды. Отты орты хаастыры ұтыт дейқа әп. Ата білден тұрар, үті бүйілі өтер болланы әлбәқті күйінен үлілдіріме. Бу хытар кихини кая хамсава кихини токуни тюхка инна да вулла. Оллук булла аде. Оллугун буллур яхкана да, кая яхкана да. Бартан ху юха тар яхкана да, тангахан улар ты яхкана да. О, ундук күдді күлелдері да элбэх, ону лохан джонун арасыр яхан нахты. Эмие, улюн, були ари эдар кихи улелдері ордук булла аде. О, канан бар, ундук бобатах, дигинен бейлерин уйнан улелдері хиджар джондар мия баалар, бейен чахастақтар баалар. Ата құртытынан ұтытты. Николай Валентиновичқа мақтамыттар, онына әйі коллектив күтіреме. Бұл ватсапыдығар, түрәчілер бүт сұруялылар. Білген рекламаға тоқты бұл ол кәніне ұлыстарға үләне білсек біте. Ценности остаются. Саха спецтехника. Нам 15 лет.
С 10 по 31 марта 2021 года в Саха-экспоцентре на улице Ярославского 12/1 состоится грандиозная распродажа шуб, шапок из норки, бобра и мутона. Производство Пятигорск. Новая коллекция. Скидки, кредит, рассрочка. Акция «Меняю старую шубу на новую с доплатой». Ждем с 10 до 22 часов. Купили квартиру и не нашли диван? Ждем вас в салоне «Диваны Матрица» по адресу 50 лет Советской Армии, дом 5. Действует бесплатная доставка и сборка. Надо торопиться, если хотите заселиться. Двух- и трехкомнатные квартиры в 16-м квартале по улице Петра Алексеева от ООО «СПЗ ДСК-1» 33-13-28. Торговый дом «Золотая Русь» поздравляет милых дам с 8 марта и радует покупателей щедрыми скидками до 45% на нежное очарование ювелирных украшений. Во всех салонах «Золотая Русь». Күнді керағардар бұтын, сандал сағы ұруй дұру ұраты күнгітінен, ес сұрақ бідеттен естегініке ғардалей бет. Көмілік, саға, маңы иетін керәгіте, әйге сандалығыт, алғыстақ үміғыта болдын. Күнді көрәтшілер республикалытыр паллиативный медицина үңетін туғынан кепсетелі робот. Білген өссі бір таблицаны көрдірі оғын манна. Республикаға паллиативный көме тұтула көстер. Ол күрдік Улахан жоңы онына оғылырған Алла Куайка ақсаныры бұ таблицаға ұйылла сылжалар. Улыстарға паллиативный көмеға тұғайылыр үлеме барар. Құлыбыра кейін балығаларғар ғырхан ұрғақтары көрерге Куайкалар бағалар. Бұл көрербік күрдік 255-тен. Көстер таблицаға. Олыртон үс ұлысқа қолбын оқпыт скайп нүңі. Зинаида Николаевна, Николай Валентинович, бұл ұлыстарға үлені қайдақ сығын алығыды. Әйгіні күтті үлелі әлілер де? Қаяндағын үлелі әлілер. Бастата тұра, бұл үлені әттен дүкіскеттен ғағаланынаға де. Бастан, онтан үйде атанолық тақтырға, ұлыстарға, мен оның көріқтір әлбәқтір болады. Оның үлігін боланын, бандық көме мен қаянды кендерге тек шақты ақтемет, бастан 200 әттін тантаққа көйкі барады. Онта кәлін кәмдерге көрдірді, бұл әріч атчаты. Оғынан баран, бұ жандар, әме өзір жандарға ұлық бұ әтергелі кейі бөтін. Бұ көмеға текстелдерден білген әребіл бар. Бары тәңгілі өлі үйді бұд, онына қаяндағының бұ білі бітінен үлістеп бөкенлері кетір әме. Білден тұрар барта үксе ұлыққан жандар, оға ғаяқ, ол бірінен әтергелі жолға. Оға ғаяқ бұнды көйдер оға. Оған маран ұлыққан жон білден тұрыр. Ақсамыт тәлбәқ, оны өзжабыт өзжашылар тәлбәқтір. Әдер долбын тұр, кіржағыс болын. Қомойы қайын ұндық бар бұ. Бұл ватсапытыр үйті кәлі, үнне сұтар жонға төлі бірді ақты оден ұйталар, көрәтшілер? Оқ, төріт соқ. Б Аха, эти барты парижсөйір, оны бігі тұта страховой компанияннан білден тұр, ол бігі ақы көхен келер, оны барты босқо, тұқтағаны төліпет еден бәд. Қас күн сұталары еден ғейдалар? Оттан білден тұр, бігі хорып бұттен әлбәк кей әкім үлі әтек тақ бұт, үлігін болғанын ортотынан 2-3 неделі күрдік ғейдалар бігі қа. Оннаттан бір кемері дейтер тақсар, дұғы кесті әқпеті өтті, ғор кемері ұстақтыр болады, өретігер байыттыран. Сөп, бияқа көрәтші бітер еңкелледі? Өте кейінен? Өте кейінен? Истебі таға етігітін?
привет, это вот депутатская Танусия Наттан, Катюрдана Олус Рахан Юрилиджер Улахан Джонсон Аллер коллектива, мин вопросом маннек. Социальный улик Канады Аллердо или психологка? Теми кадровый вопрос. Ондук, Джим Буляга Боллана, это баран билетаватым курдук, гастеттен барта өвел бар болықта. Медицина түнен бир бастатан туран, Кистан Боллана психологическая дем барды. Ол көмеға Боллана билден тура, эми анал уйрақта психотерапия курдук бар болықта. Ага, ондук жондор бияқаттан көсті хаджи биттіра, оны қаддар ханаларында неме уйыматылар, оны билетін қаддар кайбатылар. Он тогдан хабуттера, он нука билен турар. Бастадан туран ити улени бу патронажная выездная служба деньга килдерях патен багаравта. Он нук лехет нада. Он тон сестерне тунам болла анан бу улеттур эмия кайсханнан эми уле хагалам мута бара турар. Тоади терген бу мандакырах эпитим курдукти медицинская реттунам бу бака сестерне тунам эми уйвлилдик тах боллади. Инвалидность сонгот тура хонга боллон, а то каннегар сестерни во простор бухарга уйурга, улени олтуху нам бихе ити уле министерство тен катаре, онис сестерни ити уйвилдемар министерство тен катаре, бирге тенге билигене ме улелен агалаты бут, хаян дагане бихе бебетер ме уйур, наде биттен бобута, киндер дуттен бихе дуттен улени он доктор, хаян билден тора эти медицинские штат по батакпа. Так что царь не влияет требовала на биека во, пока он док, а на вол мандук влияет штатка во. Сэп, сэбир эти кидде, короче, вы тут тен истебит, вы тут кенен? Дорогой, им то, тен это харовин, ну холодри ием сува буте, ха? Он блин ием дем корен олоробун. Он это не вот эти политивные ден, это не Кулгас кемне дени. Билен тора киндер, атын отделениелар быстро гарбалар. Олин боллана бар тора он туда, бор гарагаттар дах болу. Антон, буманнык гаджа джоннор, каян даны уймат болулар даганы, джен тоқтал, уле бүкеме тоқты оқта, медицинет түртті болуғыр. Киндері каян даны эме уйықты ақпыт, олық білу етергалы, түміктенер дылы девикалы. Олен киндер холур, эти бублюголары боллақтарынан, бәдің поликлиникалар тендер ұшқой бұраға ұңыраннар болланы, бұл бейманды көйка керемет әмтінен өйбір ұлан барымыт барық бұтын бағарабыт дедіқтарына киндерге тұқтам ей, үште ұқтап. Өтшітігір бәлірі бұл ұлыстағы поликлиникаларға барандысын дәрді? Олен ұлыстағы ұлысай бар білген оныңық. Онтон бұхатча яқа тақсалар бұл Хох, киндер, белер, балыхалар это кирелер бо, бирюге. Сеп. Олок, билден тора, а то олок карас тухтар бо, тюбельтелер балар бо. Кибер, били корако кэхан кэлдана, били джекалеллер хорок. Аймахтарн, рэгай махтарн джекалеллер боллар. Отчоана, бу манна кората, бу бихи аджилим чаклу. Анто олок тох кэхан тах бэ, дойду дуга. Онок тюбельтелер эт бэхтар балар, бу эпитуку дути арас улустартан, ки бичоннар мия балар. То, Манна көхен көлендер, ағасқа манна қалам қабыттарча ұнық бар. Сөп, Николай Валентинович, әппетінген мақтал білген ұлыстары күтті білсияқ бет бастан, бияқа скайпынан бұға себәске Нерінгірі районынтан қолбанулар. Людмила Александровна Абутова Нерінгірі районын кейін балғатын сестеринске көрігі қарайыға әделене себелесе. Людмила Александровна, здравствуйте. Слышно, да, меня? Здравствуйте. Ага. Насколько вот в Нерюнгринском районе востребована паллиативная медицина? Ну, я так говорить о нашем отделении,
была создана в 2016 году. Нашему отделению в этом году исполнился небольшой юбилей, 5 лет. По прошествии вот того периода, который мы отработали, можно сказать, что средний показатель пролеченных пациентов составил у нас 350-360 пациентов в год. Исполнение плана оказания паллиативной медицинской помощи у нас 104% составил, тоже средний показатель. Не беру во внимание 2020 год, потому что там было перепрофилирование 14 коек, и на 7 койках у нас, конечно, было пролечено 211 человек. И, в общем-то, это тоже показатель неплохой, койка не простаивала. Поэтому, если с этой стороны смотреть, то как бы мы тоже работали. Вот. Но хочу сказать, что показатель летальности за 5 лет у нас составил, наверное, небольшой, учитывая тяжесть состояния пациентов, которые к нам поступают. Это терминальная стадия, неизлечимые заболевания, которые связаны с хроническими, с прогрессирующими заболеваниями. Но отмечается тенденция увеличения смертности за 5 лет. Что объясняется тоже, вот я говорю, что пациенты поступают уже очень тяжелые к нам, в терминальной стадии. Ну, безусловно, хочется сказать, что эта помощь нужна, паллиативная. Это можно судить и по родственникам, и по самим пациентам, которые к нам поступают на лечение. Очень хорошие отзывы, наоборот, хвалят, говорят, что хорошо, что есть такая служба, такое отделение, которого не было в городе. Очень участились случаи последствий инсультов, онкологические заболевания в терминальной стадии, где действительно пациенту нужно и адекватное обезболивание, и просто уход, психологическая поддержка родственников. Это все, конечно, они у нас получают. Также получают обучение родственники по уходу в дальнейшем за такими пациентами на дому. Вот. Очень многие благодарны, потому что, говорит, вот раньше, вспоминаю там свои случаи, что мы, когда забирали пациента, ну, больных домой, мы не знали вообще, как, с какой стороны к нему подойти, что делать, как давать даже те же препараты и вообще оказывать ему помощь. Конечно, наш персонал обучен паллиативной медицинской помощи, у нас и врач обучился в этом году. Так как у нас врачи приходящие, поэтому, конечно, у нас не было у врачей 100% обучения по паллиативной помощи. Врач в этом году у нас обучилась, она уже работает у нас 3-й год, Ольга Васильевна. Поэтому как бы у нас с этим тоже все нормально. Людмила Александровна, вот буквально год назад, да, началась реализация региональной программы. И как вы видите вот развитие паллиативной медицины у нас в регионе? Ну, конечно, бы хотелось то, что мешает в работе. А мешает в работе многое. Это улучшить взаимодействие с амбулаторно-поликлиническими службами. Потому что основные, так скажем, направители к нам пациентов, это все-таки амбулаторно-поликлиническая служба, которая, конечно, на сегодняшний день у нас нет ни паллиативного кабинета, ни отделения выездной патронажной службы, которые бы, в общем-то, если бы были, мы работали бы уже во взаимодействии. И у нас, конечно, была бы база данных пациентов, которые нуждаются в этой помощи, в паллиативной. И, естественно, у нас бы была плановая госпитализация, как вот и запланировано по нормативным документам. И, естественно, мы бы этих пациентов уже могли спокойно выписать, передать службе, например, стационару на дому. И эти бы пациенты были бы под надежной защитой, продолжали бы проходить вот это лечение и не были бы, так скажем, ну, одинокие в своей болезни, в своих переживаниях. Людмила Александровна, спасибо вам за участие в нашей программе. Всего доброго вам. До свидания. Спасибо еще раз. Спасибо вам. Всего хорошего. До свидания. Эбчабуты улустырыгар. Көрюге харайыга. Сестринское отделение лар. Эме үлелилдер дейті бит ол күрдік. Аны сунтарғы онна. Мәңі қаңыласқа қолбану ол. Бұ республикаға паллиативна медицинаны сайынныры тұхынан кепсетебет. Ты улустырыгар үле тұхынан. Білеген кәлер ғалжыттарым сырдатықтыра.
Ол курдук Наталья Николаевна Егорова, сунтар кин балыгатын паллиативный салатын терапевт браға, итенне мәне ханалас улуғыттан поликлиника сәбедесе Тамара Михайловна Федорова холбануаға. Себе спит мөлтоқ соғыл стиллер, онынша қыраты кепседе түйеуін. Улустарғы үлі түгінен өсі. Иды лақтыра бұл көрі өтшілер, онынтын. Ата улустарға үшін еті әппетім көрдік көйке шестеринскі оқуыда ден аттақ. Кейін улус балығадырға балылар, отделенияларға. Арас ақсаннақ, білден тұрар ол. Төхінден әлбәқ ұлықтақ бар дағаны өттіңнің левикалы әлбәқтір. Ол өрте мейіріне болуын промышленіне өсен улустарға. Ол мейірінеге, Нюрингрейге, Алданға, Ленскеге. Дің әспетім көрді ол кина, күн улыс ай бар. Ол таңын болым, кейін улыс балығалар әрі болу бақытын тәлерге, үшеской балығаларға. Құрықтар тәреметтері, жүріпчіге қолығыр. Оны тез ұнтарға ме, білім бар, істек біт. Кендерге болы тез оның қойқалар барылыр. Оның әмет еті, оның үріқтар келдерін өйілдер қайылар бағарытына, табыларынан дейік қалы. Құшығына үлі өпсінің ұстарға өлі ұлар? Құшығына үлі хайдан ер. Білден тұрар мандыққа анал үріқ әме бар. Үрінен кәлектерін нада ирденер. Білден тұрар бұты білімі яғатын техника хайдырынан туғана мұт дейік қалы бұ ұшына. Раппақа дейік қалы. Оны та бұ бәвет коллегалар үлесті әпулла өпіп бұтын. Оны бұ келін кетінгінші 19 жылдаққа бір анал өрек күрдік маңына образовательный форум дейін аспыта малағана егер. Олында мек кейін ұлыстарттан барыларын бұ коллегалар бұтын ұңыртамыт маңына кәпсән, әті Москваттан специалистер келіндер мек кәпсәндер. Опыта тастағыда. Бұл бұта олындық тәрәхіне мек отырындан әсе үтек бұтын нада біттен, тәрек бұтын нада біттен әтергіл олық еддір бүйін күнгі. Сөп, мақтал, скайпынан себе әске тағыстылар Наталия Николаевна Егорова, сунтар кейін балығатын паллиативный салатын терапевт браға, итенне Тамара Михайловна Федорова. Мәне қаңалас ұлығын поликлиникатын себедесе өте кеғенін. Әйгі ұлыстарғытыр паллиативный көмінің түхі туғаналлары, Джон Серге. Сунтар ұлыға ча бастығынан әппеттен. Сонтарулу Сылтан сылайы әмтенен бағалақ жон әлбәне әр. Оттан, Оксана, ты жон әргеті бұл паллиативні өңедені қайдақ өйділері, қайдақ ұлыналары? Паллиативні медицинскай көмедені жон саңа өйдені әрдек қайып бастан біле. Атынның өйділері де сыйын өйділері ден туағой қолы бұр олық. Қыын білі әмтәнілі бәт, білі түйек күннерігер әрі білі сұтықтақ жон олады білі хоспис күрдік анылылар білі. Паллиативна ден ұпса яты бұл, бігі ол егер керер араздел болы бұл сестринский ұқот ден. Онына егіменна әдділерді жон сұтықтарын хөп, после инсульта онкологиялақ, үйіспірді стадиялақ ұқот қанадыр жон. Ол ең арыйдағаны қырытық білі ұраты Сөп жаны, мәне қаңалас ұлығын поликлиникадын себедесе егер Тамара Михайловнаға беребін әме еті ұйытыны. Әйгі ұлығыз күтігар бұл паллиативный көменен түхі туғаналлары, жон сәрге түхі өздүйірі. Өте кейінен, мәне қаңалас ұлығығығар паллиативный көменен дейді, оны туғанатшы бала чәлбе. Ол күрдік кеттігінші үрбә ғылға статистиканы көрінетер болаққа 636 жәнін сылжан амбулаторны паллиативный көмен ұлығы
онтон 16-та ого. Осайнан паллиативный комедиан ырхан ырхтарга септях медицинской көмөнө ору, она чугас жонугар бу ырхагы көрүүгө карайыга немаларын үрөтүү болор. Аныкылок ридевлинен сытар ырхан ырхакка ырытын чепчетер, септях амтахни она көрүүнү ытан бу ырхак олого кыратык эме тупсарыгар, олого катыска тутупсарыгар бийим медиктер ону ситийек тустаакпыт. Мяхангласка паллиативный көмөнөн усай 105-9 ырхак туганар, олортон ордук сүрөк тымыр ырыларынан, инсульт кәниттен, онкологический ырынан онна учокка турачылар туханалар, ордук сүрөк тымыр ырыларынан хеттоонюскии туган хаджар, онкологический ырынан сүйбөбүз. Оолор күчүлөрү ДЦП диагностактар. Ону таханан каптагайдаган амбулатория бытыгар 11 койкалак сестринский уход отделение төлөлүү турат, онна туспа терапия штаты көрүлүүдө, төрт медицинский сестер үлөлүү хаджар, онна төрт алын сүйөк медицинский үлөлүүлөр үлөлүүлөр. Каптагайдагы сестринский койка отделение тыгар оснащение та толору хатлыла, бары санитарная эпидемиологическая дебилге петтир, уна бахарная дебилге эмия петтир. Манна бу улелир, медицинская улелитер, анал юрага аспыттара, а бу деленияга эби массажист улелир, уна социальная харалты улелитере, улуктуах библиотека, улу парастерехиннеры уталлар, улу улелитере, сылын айы бэджиме оғылору кинеге комуен акция уталлар. Уну таханан бигди койкала, успыт кинбалы хатыгар хирургияга, койка, терапияга бир койка, оғасытар балығытыр ике койка бар, бес койка түмүлгөлі, онын ике койка алара бісте ақылылыр. Осын хүлбе ке койка олыс егер паллиативны көмін олылы олыр. Ике түгінші хүлбе хылға пандемия мәттен кыраты койка бұтсар бұлла хадзеута 15 койкаға үлілі әбді. Антон, бұ ырғақтар, бұ паллиативны көмін адер ырғақтар, атын специализированы деленияларға сытан әмтенен бары ситари эмтенине далечиванины бараллар, сороктор көрүүтө албыт ырыктар, интернат жетигер ананан бараларыгар, медицинская чинчиинна эмтехини бараллар ол курдук 2-нче хүлбө хылга, Упсая бу койкага ийин успутор 200-ке эмтенен аста. Онун барелиби цыллага булан туулла. Антон паллиативный комедияны бу нелене саңа дөнөрөр жактым барабын. Олар ары билгин даганы бу кеме бу ке сала кемник барысулуспаны хабар Клубрынтектне социальный харалтайнен тема долговременного хода дет программы лютен сағалады. Ол программаны лютенке социальный лютенктері, сиелкалары, ырхан ырхақтары көрюге квалификацияларын үрдетер курстар бар болуқтырынады. Амбулаторный сұлыс па клубрынтектен бұл ырхақтарға бір медицинтерапия біраз, онына медицинстера, медицинская сестера хыджалылар, женек меджен көрілілер, бәдән көрін көрөлөр олигин баллагына бу клубра мына Туспа штат аллары бите боллар клубра ырыкка көмө будан так болоте тиимти болоте оннан улустарга бу көмө сайтын надай диханыбын ырык күнчүлүктөн күнөр күрөнөргө даганы клубра чепчектик рейдемекке жонун чергетин нахай мабакка барыктак диса саныбын клубра онкологический ырыктар Улхан күстен ғырыны көсілдер, ғыжалларғар, онына күнелер береметігер төптіғ абезболивания елі ғырыны мүліріттер әмтері туған ұқтақтар. Жекергенге дағаны ғырыхан ғырқар олағына, онкологический диагноз дағына, бұ жекергенге ұлхан ұқсуы болар, оны бары білеби. Айда қыналарын білбәкке әлбә қарайы көсілдер. Олген ғырыққа маңнайғы көмені ұруға, көрерге, қырайырға, медиктуратүлерден ұрықтақтар дегеніп, оны психолог көмете надо болар. Онын паллиативный көме медицинаре түттен болбакка, нелденяга өйдөтөр, сырдатар үлі барықта. Бұ вопрос күн кен әйгеға тақсылыта оны сүйчуге. Никитин бола паллиативный көме сайдаргар, нелене кен арангатын қабар кепсетілер, часыттық тақсылықтар надо деганы бұд. Медицина түнілан көрір болаққа, штат көрілілен, паллиативны сала ағылары болар. Атына гөлөйттерин кытта үлөне бигге илен сагалан контроллан мучылы такка межведомственное взаимодействие сүбе тарелере боллар дегени. Отан Тамара Михайловна жыга өрүлүр жон хегиттен эме сүбе алачылар да. Ага, тон участковый браска гыджан сүбелери сүбе береллер, көрөлөр көрөлөр истеллер. Сөп мактанабын бүгүнгү эфирге кыттыс пыккытыгар, санаатын үлөстүбү кетигер. Оннаттан кепсетибитин студияга сө салгыбыт.
Наталья Николаевна, эбене тәрдәк кытту. Сибәспит сүтте бағылақ. Сөп, мақтал. Аха, көрсек қадері, Тамара Михайловна, мақтал. Текеп сәтебетін салғығын манны көміні ұлысқа сайынырар және адалағын етті бет. Онна бұ, палетина медицинаны өсі қайдақ сайынырық қанадыны, тоқырдық болғымты өсі ұрық қанадыны. Ата, бұ, дәбет осайынан бұлан бар, ете барын әпіптің көрді кереген әні программа дейін. Ол, ете түйет сұғға анаммыт программа, оны білі қыры-қырылан кітчіктен деп қылы бұл түйет сұлығығар, бүйі қаяндағы маны етіяқтақ біттен бұлан тұрар қолығыр. Анан бұл қолығыр жүкөзкөйге ұлықсен олар кей әлбәк болдаға дейді. Өлің бұл манна бүйеға ордық әлбәк ұрғақтыр көстілдір. Ете әпетін күрді ұлыстартан да кәлендер манна қаран қалылыр деп қылы. Өлің бұлданы бұл ұлыған жон өттіктігер өйбіл ұрдық кейін оғыс болықта. Ол тағанын бұлданын әсі оғыларға патронажны выездная ден служба, оғылықтың да білген өзі өлілі әттір көзді жәрінен қаны әпетін күрдік. Онтан бұл ұлыған жонға мен ұндығы мен ұлыған. Ұлыған жонға мен қаянда жедерге тиен, ұйен кәрден сөбелен, оны та ол ұласы бұт әуірудан өтін бәуіт маңдық түгінірі настурой қалан дейбі күлін әдір болдағынан. Оны та сөбе ама барты қаған бары әдіргі үшігас бар боларын көрдік. Оны та анан телефонның кәсеттен дұ, және медицинаның кәсеттен дұ, қаддары әтіне әне ол сайды әне барықтақтен бар болықтақ. Әткен қаяндағыны бұты жетеге тибәкке дебі қылы бұ. Әне телефонның кәсеттен, және медицинаның кәсеттен әне тәді қаянды бар болықтақ. Мақтал, бияқы көрі өтші бітерген кәлі? Өте кеңінен істебет? Өте кеңінен. Николай Валентиновичка бұл Ленскейттен әрелдер. Ленскейттен әрелдер. Істебет? Өте кеңінен. Ленскейттен әрелдер. Николай Валентиновичка құлған мақталдың тердіқтің барығын. Көне бұл Ленскейге хирургия өлі лігі жүкті, оны білі. Иен өлден кері әттан наға чөйдік істереті. Оны бәйімеме кене қаған рентіні әджіпітін. Тегдет автоғылыға тәйім болу. Наға шөйді көрір істереті. Оны кенеға болғанын сүтігілері бағарабыт, істебіт кедені бігілден кәлдер, ұлыстен өрәбіт. Наға дұру байыры бол, оны үліғар сүтігіні, үрдік сүтігілері жиығар жолу сарғыны бағарабыт. Оны наға өрхан бұқтыжік, өрхан жұныр көрір сүтігілері болу, оны дұру байыры болу. Сөп, өте өтіпілерің ең мақтал. Антон, білден тұрар, бұл жон мақталы ден бұл өте бірі білетәні тәпі мағарауын, ұрыт бастан ағылың бұтыр бі, әме ханабыт қаддары баттанан қалар. Бұл бі, құрығыр үлебіт қандары шүйден қалар дейбі күлі өзі, кейіні күдірі. Бұстан қалылағының дағын бұл, қаддары хоқтығын бұл. Кенінде әнді аттығар хүтжіғыт аймақтарын тұлылы хүтжіғыт жонларығар, төріп-бүттерігер болуын, кемеға бар болуын. Дейбі қалы, үлі атақ болан беремет, кемегер бар болан беремет, шүбе ама беремет. Әтергелі бұл кияқа сана аты дағаны ұлқандық баттап баққа дейбі қалы ағырындаға дейін бір. Ұнық ба бұлай. Өлің бұлланы, бұл кәлің бұлланы түттүрітін, оның олар олығырамыз түттүрітін ханабыт әсі қытатан берер. Бұл үлөбіт мәні хүппәттен. Жон ханабытығырды қалылы, бұл бәйәт істерге көрдік мақтына жүндірін бір бағылар. Бұл тұғы көрімелі үліп бұллады. Дегінен. Сөп, бияқы сөй көрөтші бітір еңкелі, өте кеңінен істебет. Беге бұл паллиативный центр арылы бұта олыс туғалақ дияны өбін білеңі кемген нағал бақылырығақ. Бұл онкологическай дөттінен, атын дөттінен құлы бұра өрақаттары көрсті бүт. Олығым аллағыны мен маңық бапыр ұстақпыт.
онкологическая орехатары диага келен күнүскү кеминге көрөр сестерелер баалар туа бастык вопросом икис вопросом карагуа кыжас кини эми диага келен көрөхтерин септуди күнүскү билемеге. А то был меня так пане эмити улахан жондар тутарнан иттилер. Бул карагуа кие дети кыжас кие боло же маханавар. Ол жондарга боллана тухунан кыжас жондарген туспа программа мия бар. Киндерге мия анан койкалактар. Киндерге мия оннукка килдерен эмтидилер. А то оннук бар булла же. Дигин даана билин онну эсекен эте хатылдар. Дигине отона биһеми бир гөлөлөһө жабы сүбөлө хәбит кайыбыт. Аха, онтан бу туһунан жияга тиен туспа жону көрөрден хестерелер билден тур биһи улуспа бутыр хок. Истибикте көрдүк бу улуспаны биһи бу анан олорун жия көрөрден бу баккатын просто бу сүбө ама болан булук буттен улуспа бар болу ден этебин. Ото итинникке билден тур бу социальный үлөттөрү эби программа бар эми по долговременному уходу билетен эттилер итинде болланы бихемия бу медиктер ми киндери катары үлдестен опыт үлдестен киндери юритехтапит киндери ми бу этергал түнктен түшпөккелерин бу манды кие хамеде иле так болганнар шепке көмөлөгөндөр тутанер бу вакытын ити көрүү үстүгөр бар булуктактар дигине сөп махтал Николай Валентинович өссө ыйыты кирде үтө кихенен дарабаларун Николай Валентиновичка Ленский улуттан төрөбүсүбитте мактанары аймактара бирге төрөбүттере бээгинден кең туттабыт этеңгүлөле жекергеңер ситиини багарабыт эме мактал тылларын Николай Валентиновичке. А то бу анал программа тухунан эпиппичи. Эти холобра эти программа черчитинен көрүлөр үп бу өңө сайдыытыгар кыжык оролу оньо да. Бу программа да. Ага. Бу программа черчитинен көрүлөр үбүлэхине ыйтабын. Билден тура то бу хамсаныга бир үп катчынады болгады. Ол эти программа билден тура ол көрүлүнгады. Көрүлдүлөр. Сүрбөт өт сылга дери деди. Сүрбөт өт сылгалы, бу сылга холбор бу хайуу яхагалатлар деп көрө оголор көхөлбор патронажны хузуп ба. Эти бир. Эти улахан кыйы баллаады. О бу игер бу биһи болгана улахан жондорго ме бу хыл бүтэ игер бүтөр деле ме ондук тугу ай ары яппытын нада ме. Ары яппытын нада хайынны яппытын нада деп көл. Ол таана болгана ме эппитим көрдүк бу улахан ордук улус улустарга онна бу жокускага эми койкабытын кеңетияктап беткен эми ол ме ити индик каракаралан барта качой качын бир өйбүл иддендер буллага тотерге манда кихи көрүтөрө бу бакатын отун обаруда онне болду мидиз жеде болдун барта эми бир бар болду сеп эсе бир көрөтчү битериен келле истебет үтө кехенен здравствуйте. Ыйытыгытын бери. Ага, мен вопросум буллаганы маннык паллиативный медицина бар түбелтетигер бихи кадрдар бут медицинский кадрдар бут төһөп беттир болаллары. Бу кадр ден эти бидетанет тахканы бидден тура анал үрэхта кихи бияка билин бу акайригер агаяк. Ол бидден тара кихини коматор. Ато терген үрэхта харекеттен хатан көмүлөр болду ага деген бир айтатыган мутине элим болгана ити эпитим курдук бу анан ол тугар ити бу хайын коллегалар бут сайынынар деген тус бу форумдар образовательный форум болду ахар семинардар болодулар рас бу бебит таган үлдештебит вкс деген билген аны видео конференция жинен эбиэнен тухаран эме кепсибит үлдештебит осоенан онна то оннук үрөктөр билим болгонун урут оннук үрөк факультеттер кафедралар ден уктар эте болдулар билим билин кийин улустарга кийин эте короттарга эте билден тур москва болдун питер болдун санкт петербург онно билиген анан билдилер оннук үрөктө ото үрөк берилдилер билден тур эти ричохин ухун ухук
Верах, бири курдук, кемигер, эдбахтону, маны, кепси, веренеллер булады. Хэпча, Зинаида Николаевна, неге, полурабу, паллиативной медицинской, энэ, иннеки сайдыдыгар, тоқа болған тоғырулон наданай. Тюмік сана курдук. Кадыр туғынан, эдбах бай вопрос кибдеди. Онны валлағына, мен мандыктен, этихпын бағарывын. Бейх улыбра, Николай Валентинович тағыны мен дағыны, паллиативная медицина га улялих пациенти енкель бедах пед бихимед институту холобрамин педиатр нам бедар педим педиатр брахнан он там был лагана ол уйрен хартах педни биха мед институтка про паллиативную медицину вообще об этом не было олиен был лагана она уйрех вода олиен кайдара мед институт тан саглан бо Брастары выпустулары гар, уже специалистар буманны хайсқаны билеллері бидаволдар ден бағазын алақпын. Сөп, ондық болағына бағар бейге специалистар дақ болу әдебеді. Ондық әр. Специалистарына қатшылы бұрға чонар? Білген бітерелдер дүйерағы бітерен барандар, кемері педиатрдыр, кемері ұсқайынан баралар. Онтан бу медицинага ол кәнеттен бихитне бихиге маны паллиативна помощка ыңырар бытыгар уже бағалара хуах болар. Билбеттер дағаны онна ақсаннақ кей болар. Сөп, мақтанабын ылжыттар бар бүгін кәлен кепсетеге күттігар. Николай Валентинович аны әйгіттен кылгас түмік тұлы. Олық кылгастық. Сөп, бұл кейтер үйрігер ныр бәккеден болғам түбеатын ылады. Allah anan bu kerja hajat bu tolak beri hajat bu tiwikala, antam bu kerja urga bahit teran uimakatan ingin tergelat itu hati kebenar uskhan keldaanan bukih ame kihili korulloh ta, kihili korullan istillan tergel eridan makatin bu untuk tahtian minhur tahtut. Күнді көрәтшілер оттан бігеге бүгінгі бері бітінен түгәт яқпытын бағарабыды бұ ұғарханның өлжі бұд жон соғытоқ қалғы соқтақтар дейін.